Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu sorgu taki sma de seifi a tapu lanti dan fu a tan so, dan a oliekompania di den e kari gowtu Sranan langa wrokosani gi a wroko-anu fu granlanti di den e kari Verkeersveiligheidsinstituut, sobun sma di mu sorgu taki lanti dan tan seifi. Disi na empi, vest nanga faya kloru, so meki den sma disi de bun krin fu si a tapu lanti dan. A komandi na taki a Verkeersveiligheidsinstituut mu panya den wrokosani disi go doro gi tra orga di abi fu du nanga lanti dan tu, a safety a tapu lanti dan. Moro nanga moro bakri oso e de na ini Sranan. So a ministeria fu TCT e bari wroko taki den ben hori tekleri na ini Kabalebo fu leri den sma baka brede nanga ala den sortu sani disi. Èn a tori disi waka tumsi bun. A tekleri disi ben de fu meki den sma leri den sani disi moro bun, kan meki wan dei brede fu a baka brede. Ofi ofi now fu di fu tu tron, dan presidenti Abinader fu Dominica meki sweri fu du san a mus du gi a kondre leki presidenti. Na a seremonia pe a tori disi psa, presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de, ma owktu difrenti tra tiriman fu kondre. Presidenti Abinader nanga en teki presi presidenti Pena sa sidon te leki a yari 2028. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.